wngnai ang to phai nuk phainai se. Koita somoi gotna wngkha abo chwng saimaya. Hwnkhe chwng aspas ni borok o tere lama gana ni borok. Bong family ni borok phaikha. Bong family bini oro tabuk bo dada buphayung tok phaijak. Bono no kaham khe swngnai sidi. Bong nong borok walai ja phaikha, na samung tangna phaikha, na bo jaga thangwi phaikha. Hwnkhe re lama kwthwi mama ba. Chwngbo sasuk maya aswk kok. O jagani bumung khe tamo? O Joynagar, o mokhai chini Uttor Joynagar. Uttor Joynagar na? Uttor Joynagar. Aswk kok. Ang nuk phaima hwnkhe nokni phai nuk phaimani ang dogan rwnai si do, dogan rwi customer rok thang saikha, tere lama o kaisa borok thwi tongkha. Hwnkhe chini borok. Tai kaisa kok hwnkhe chwng chini borok wngwi belai kheno kha khamo. Aboni bagwi hai gotna rok chwngbo sasuk maya, ang dogan rwnai se. O dogan rwnai wngwi kaisa customer thangwi saywi ang phai naiphima se. Boroni hinwi saijak mankha para Abo rok. Boroni hinwi saimakha, Chairgoira Mandai side ni hinwi sawi borok khna rwkha. Hwnkhe khai ang bo nidisto saimaya chwng Joynagar ni borok. Oro train no nangwi thwikha hinwi samani. Abo nidisto saimaya kha. Thwi thanai. Ani mwnai, apon mwnai. Bo hai khe nokhormani nokni? Bo wngko 15 din kakha, 15 din pore, ek sapta kakhe nogo thang phaikha. Nogo thangwi bini ri rok kagoj tu phaikha bo. Phaimani pore khai tabuk iko sapta kakha ta nogo sogwi yako. Tam khai emni khe? Bo batao kam khaina phaimani. Batao kam khaio. Bo batao kam khai bo? Ang bo batao wngko Chomnogo na kaka bai phaima ta. Khe bo somoi kwthwi khobor khna khna? Ang khnamani 7ta, 7:30 rok digi khna khna. Bini mung khe tamo? Obiram Debbarma. Bini para khe? Poschim Soigoria. Poschim Soigoria Mandai na? Mandai. Yes, Mandai. Kaithirambari. Kaithirambari na? Tabuk bono postmortem no twlang thani. Borok tamo khaina abo sachwng saimana kya? আমরা একটা খবর পাইছি রেলের ইয়ে থেকে, এই station master থেকে যে খবর পাইছি যে একটা জিরানিয়া 159-এর ইয়েতে 2-3-এর মধ্যে একটা রান ওভার হয়েছে। এই খবর ভিত্তিতে আমরা আইছি। নাম কি তা স্যার? ঘটনা যে এই যে মারা গেছে এর নাম অবিরাম দেববর্মা। পাড়া? বাড়ি হচ্ছে ছয়ঘরিয়া। এখন অব্দি আইডেন্টিফাই হয়েছে বডি, আমরা পোস্টমর্টমের জন্য জিবি হাসপাতালে নিয়ে যেতেছি। Thank you, sir.